Төлеген Миллат, ақын, Қыраулы көктем, Эңір жыр жинақтарының авторы, халықаралық жыр додаларының жүлдегері. Жадынама. Соқ табылды, сақ ұрпағы, салтанат құр рух бие, мен аңсаған әлеміме жетеле, менің жаным еркіндікпен етене. Бұйдаланба, буалдыр бұл мезгілге, бір құдайдан былайғыны көзгілме. Күлтегінге қашалған, орқанға ойып жазылған, аспан текті арманыңды есің ал, күлігіңе қонғаныңды есің ал. Құлан жалын құс жолына таратып, маңдайына темір қазық қадатып, кекілін айға сүйдіріп, тұяғын оттай күйдіріп, күн түбіне барғаныңды есің ал. Құлды құрып, құйттай қиыр шығына, ант етіп, қалтан дайын шырпыға, ана дала ұрпаға ау, жал үстінде тудың да, қом үстінде де зейдің. Сен мызғасаң, қолан таңды кімнің қолы көсейді. Кешегі анау бабаның сахаба текті сардары, құдайы ғана қорғаны. Бүгінгінің күндік тұста иманы, салтанаты, бар санаты жиғаны. Көрпесінің жылылығын ұлықтап, өлкесінің ұлылығын ұмытқан. Уағын ұлы, күн ұлы, көк жиегін кеудесімен күзеткен, емірінсе тоң жібіткен ізетпен, ашуынан айыр үккен, татуына майыр үккен, адырнасын алтығылаш создырған, атқан оғын отпан шыңға оздырған, қабағыда күн батып, кірпігінде таң атқан, еңселігі сүйемдей, шекелігі шоқпардай, уа дүрия, дүрлерім. Тек тұрқымды түгендеп жүр кім менің, сарқытың ба, садағың ба мұна жұрт, жаңа, шала, келген, кеткен білмедім, тегім менің кім дедім. Алдаспаның аспан тіліп, бұздығаның бұлт көшірген даңқыңды, табаныңның астында, жеті құрлық жиырылған даңқыңды, жұмыр жердің бие болған даңқыңды, уәй мұна мауыққан маймыл бастылар, тас еденнен іздеп жүр, ғимараттан іздеп жүр, жиған аттан іздеп жүр, шаранасын некесіз шайқағанды біздеп жүр, тасың түгіл тауыңды жайпағанды сіздеп жүр, әр тайсада қартаймай, сыланғанды қыз деп жүр, көлеңкені құз деп жүр, өлек сені тұз деп жүр. Қайда, қайда кешегі, кербез керім келіндер, су бетінің дидары, су дұялтқан бегімдер. Уа, уа қайда құт құрсақ, жақұт жатыр аналар, ақ кимешек астында ары күзеткен даналар, сенен де көшті бір бақыт, жаулығыңды жылмалап, ақ шашыңды тұлдатып. Ей, еңсеге елдің ұланы, есің ал тегіңді іздесең, айбатыңды айғасырған ерліктің алтын жырларын, сақ пен скиф тұсында, Дінепір мен Дінестір табаныңда тұрғанын, үйсін қаңлы алан боп, қорғады туған құндағын, ұлыс пен ру тұсында, осынау дала тұлпардың тұяғында тулады, қандықтардың тұсында, кеудесі керім далаңның кек антымен шулады, керей мен Жәнібек тұсында, қауашақ атың бір жарды, қазақ деп қандық құрғанды, басыңа бағың тұмғанды,
Уа бес қасыр, бес қасыр. Есемді берген дес қасыр. Есіп бірінді сөйлейін қаршыға құстың тілімен, боз жусанның нілімен. Керей Жәнібек бабамның байрақ етіп атағын, бақан етіп сақалын. Қасымда ердің жолымен, есімдей дүрдің ізімен, тәукедей текті тіл қатып, Абылайдай арыстың, ақыл демін аңқытып, кененің кеткен кегіне, қанымды қосып бір қасық, қобызымның үніне, жүрегімді сыздатып.